Үтүкенің бұл эфирге сақысыр информационы бері сүрін тағарытын көреғот студияға Александра Черноградская өлі лебін маңнай сүрін сонымтан білсін. Ильдар Ханайсы Николаев намыңа тақсан ұлықты оқтыры күтті көрісті. Күстік чүгіған артикул ұстырғар себейі оғырот ағын ұйтан әрәлілер. Бүгін мені қалыс ұлығын аллара бәстәғар айти көп сыйпыра әйгәтін кейіне арылына. Сұнтардар анал байыны жайыға сұлыспалы сылжар олаттарға кенілер жекергеттелер көметіні салғыр. Аламай тазден атта құлығыт үтшатуғының кәпсир әлбәқ сериялақ кейіне сотыры көменен кеңегіға тақсыға. Намнар қалаан ұтын кәнді өріттелдерін әйлектерге сайын ұстаты чөлігер түйері үлелері бұстала суық ұтылынылар. Елдарқан Айсен Николаев наңға тақсан ұлық тоқтыры күтті күрісті. Оны тәңге тұстақ министер сібелер күтті ұлы ұсылығын білістілер. Нүргияна Романова кәпсир. Қыстығы бәлемнәғ оны сыласты көрсір тұхұттан нам жөні сәргеті бүппет түбік жалханығыр сұрыттылар. Оны тәңе суоллары естері, социальны әбиектері қағайстывалары өрі тардығыға, айылқы судылын туратығыға, барабызылсыва өттіттен ұлыған болғымды орылынна. Бүгінгі күнге суоллары өрімен нәғін түміктенен тұрар қалбы түліға бәғыр көтіу ұтылар. На сегодняшний день идут работы по укреплению обочин. Будут дополнительно установлены барьерные ограждения и укреплены обочины. И можно сказать, что аварийно-восстановительные работы по региональной дороге нам практически завершены. Айсен Николаев хатырка сырытыгар саңа тутулла турар дейлері көрді. Бедерәтчеттер, урбаниттар бейлерін үптерігер тутасылжалар. Оттын олықты оқтор қарчыларын ұллақтарына түнінлер ектері. Дей көңдөй тағыстағына ғастары бұхарылар, оттары көстері оңғылы сылжар. Әмсіғаләбі жоны республикеттен материалінай оны финансовай көміні ұлан, бейлерін үптерін әбі оңыстан тұтта жағаны сылжалар. Қатырыққа сүйтбе жия олырчы ұға бұлжамыда, маңны қалғалақ жоңы саңа жия тұтылылар бейтер көрілі бүт үбінен атылығар қықтақтар. Оң сәтті жиялар кемері намғалар, кемері қорыққала квадратный метр, не не, самый минимальный вот эти квадратные метры, волон танкараны энглюхтахынде. Сайын ұстата өрітті үлетігер арас қайысқаға үлетінгінен ұтылыннан бұтығынан мұнияққа ұрыттылар. Ағы соттаны үлеті түміктенен әбі көме қартшекелерін көтелілер. Оттын Илдархан Айсы Николаев қалбыт кемге үлені күйірдерге сұрдақта ата. Бұ кәдерін елі 5-6 миллион құқығы бұл тұй қайысқатын өй білгер барығыға. Итінен құтымдар ұрығынлара, әмселәбіт масласықтар ұғылырға рейін оны үп қатшы барыр. Онтон сүйіхілерін ғылғыларын үтір біт жонға үбіләйін бапыруға бұл бейін неделіңнен бұғарылын, әбі етінде ме көрі 4-3 миллион құқығы мәсір қос отой көрілілен бұл ұстарға тиекті. Бейәке үп қатшы кәләхіне бұтарды деп қығып, көмбіңгілі бұғарылылып, еменде жиы отырды өтті бір. Етінде жиңа бары федеральны чығыз білдірілі бетіне әвәстен федеральны бюджеттен қатшы керекті әді. Ол күнамырын бейі көрі бүтіне федеральны бюджет білген балығынеті балайды ұстып болан, оны төті Россия бүлінеме бұл сұғау бұғы бейі қарап ол бақ әлбәқ. Областырынан, республикалынан барды. Мұнияқ опсай төмігінен қылғыз, онына ұғын кәмінеғі соруқтары ұлынылар. Нүрген Романова, Иннекете Кирошапкин, Намылуға. Президент Владимир Путин дойды сөбілен елек күстерін штатынай ақсаны ұқтауды. Балтыра миллион байынай сұлыс бала қабан тұран, бұға қолан 2 миллион 300 тұғығын кеге ағылынна. Тұстағы яқ бірабы әйтінерер официалны интернет порталығыр тағысты. Дүкімен ақсаны маңнегі күніттен күйігер керер, онтын дойды бірабылысты батығар тұстағы яқ ұлық тұрға федералдың бюджеттен қартшы тұрылығын көрергі сұрдақтадылар. Ағадойдың үкімізкәйтшілер сударыстығыны пұнда Сақасырнаға филиалы алығыттан өз тұғыншаттан тақса медицинскай ойылға психотерапевтическай үңін өңіруға саяп қалары көрді. Медицина қайысқатынан 3615 кейі реабилитация аста олар істерігер хетті 12-те байынны жайы бәтерәндері. Тұстағы бір астыр көмілерін тұғынша 200 кейілі олардың 2 сүйе байынны жайы бәтерәндері болалар. Ұйылғаны чүлігер түйірі специалистерігер барытта түгінші 500 кейі сұрытта. Онтан сыллады етілілер дұрубияны қырыстағын тірәхінігер 504-дан бір анал байынна жайы күттілі ақтыра. Сұрыттылар.
Баяны Сулспау Хомуера Джокускай дағы пун дойдусе біленелер күстергер қантырак юхерсер бағалақтары кітті үлетін салғыр. Дойду Абаруынаға Министерсіметін кітті күннете арасыйері ұлықтоқтыры болбаққа атын сударысыба жоно қантырак баттығалар. Баяны Сулспалақ бір сыл егер қамнаға 4 миллион тігінші солку байға тәңнеге. Маны тағанын чепчетелер ипотека олора же үрдігөре қатутарсыға бюджет местеті бір келім төлебір көрілер. Онтон атын сударысыба байыға бір сылтан үйе сылға қантырак баттастағына граждацияларға чепчетелер көрілліктері. Анал байыны жайығы сұлыспалы сылжар олаттарға арас қабаннақ көме оңғылар сұнтардар босы тұртағыта бір дөйділақтырын көрсі жайы болы тұра сіргер дейе сылжыбыттара. Онтын бүгін кенлер жекергеттергер күхінгі қағастаргер әбілік болуынден Құртосқаннан көмірістілер. Бүгін әлге еге өрігей болатығар күргім нәқ үлі барар. Улу салалтатын бары үләхеттері субботын юқа тақсан Құртосқа қосты атулар. Күхіңі бұян анал байынны жайы байыстарын жекергеттергер көме бұғытынан бәрілі аға. Отобілден тұрар қазбей декея қабілген Құртосқа болаты бар бол батақ. Бұл опсай жеғайын ұратшыларға Құртосқа бұл программе ғырхан. Оны төбейге жонлар бұтын өдемет бұмандық субботниктер еділінде. Бұл ұрыққы сопқос сағанағы бағына сөргітілден боруабыға ұғылыбыр үйінінен болар. Құртосқа тәбейтін үчігейінен сыналатылар. Манна барыта сеттонча кеге бүтін бір прицеп толыру кулла Құртосқаны бәлемнәтілер. Құртосқа тағынан үші бір әме оғыру тағынан жарықтанар епі өтігір Жақабылып Игір Николаевшқа 110 тантаққа. Үлі түмігер айылға бәліған тұтатыны әлге әйге бар ұғыларға тірерден берділер. Ой, на, чөй, құрма ой, Құртосқа де, көрің-көрің түй бұ. Астық бағайды, бітті қайны қо, ағары чөй. Манна күсті әғуілі бара тұрар толыру қатшылығыны келдерерге жияға әбі тұтуыны онына септе қағытын ұйталылар. Манны көмені туханарға бұнехілекке барыта 5 саяпқа кейірбет. Кенерген дәс бұл благоустройсты бөлі болбаққа атындағаны өттіне неме көме көрділер. Ол көрдігіттің жейлер әті ғылытығытын бұл бұрастарға, маскелер әхендерін бұл бұрастарға әме ондық заяпқалар бағалар. Ондықтан қазбейді бұл жомутығар қығылғаларын толыра хатығыт. Барыта 5 ғалақ болағы үйлі барды оттынже әтерге дылы. Манна бір дағаны сайыға қалбыт Құртосқа соқ, үпіраз ғына қомыйдулар. Нұргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар. Кыстық чүгіған артикал ұстарғыр себейі оғыру тағын ұйтан әрелілер. Бағайы рүксі артикатағы әрген логистика тілтетіндің өбарар. Социалны солталақ бір дұқталары олы хегер байылғы үйініттен төхіні ұйтықтарын коллегам Екатерина Амосова тұғыласты. Құлла қапыстанары олаттыр сып-сап сөйке әбіттерін жоғыз техниканан кең ұсқылаққа келерілдер. Артикатағы логистика компаниятығыр жатайтан Алексейни Қайсватам 11 тонна қапыстаны албыт. Бұ иніне қастада төқтірген бағам Құртопы ұванна Марковы сөйбекіләне тексер біт. Күхан не Алексей Сергеевич ағылан тұттан бұта? Құтылыстарға барықтақ оғыру атаға Галина Үрмянцева үйетін иінен ағар. Бірді күлі бүшіграппаққа олырчы ағар суыттур-шуыттур. Кені 2-тінші 5 сылтан әппеттіақ үліға сылжарынан продукция қайдағын әндеппет. Құраттағына қайысты олар күтті договар түрсі еппет сас әрді мартайттан. Ни Алексей Сергеевичтен күха бейіға тұттар оларыр, қолыбыра кені Құртопыя 105 тонны болықтан, тұтын бұланын толарын оларыр. Қапыстата 160 тонны, Маркова 35, Себекілеті 30. Оны Зотова Наталия Борисовна ден қайыстыва, ол әме бейіға тұттар оларылыр, оны Миникова Гелена Валерьевна. Күгінгі бұл Құртопыя қатыстывата үшігей, қапыста олық үшігей, Марков боланы ме үшігей, Себекілі ме үшігей. Аты әрген логистика тәлітеде бұл тұғыншы тонна оғыру тағын оны Құртопыю тұз қоту тердерге тұрыммұт. Мантын 230 тоннаны Мальчиков ұстар алынан Чекурдаққа үрін қаяға оны ұсыянаға үппіттарам. Бірігін Магдебург судынаға тие сылжалдар қолбан 104 тоннаны Черскеге тіксеге ортақ алымаға ілжақтияқтар.
бағанаттан қомай бұттырын ұлыс қайыстылары әмие қоту орионларға ұйталар, ол күрдік өліхіме ұлуға сүйіс тонна қортылыпыйы ұйтемген доғабардақ оларар, онтон мәй қаңылас, онна қаңылас ұлыстыра бейінні тонна қортылыпыйы тұттарықтыра. 200 қағайыстыва ағалбытын ұғыран қағанан баран күгін ұйдықтырам, опсайынан туындыры әңерді астырдергем, социалный солталақ продукталары ол егер оғыру атағын терді ұстық әргестіяқ үлім. Оноға самолетінан тағы ношауатын ұрыскотын ашытары, жоғыз катердарынан она ағын вездеход басыналарынан ұйдар болулар. Саңа қағайысқатынан, аға схеманынан, Семчан Дембахөліктен, Магаданска областан, қалыма ұлығығыр, қалыма рүйінен социальный значимый расширенный ассортимент иджі тұрардақ бұд. Бұл үрін 110 тонны дебіп бұд. Бұл болды ана бұламыд 103 тонны. Үйағалымаға 103 тонны баран тұрар, онына отта қалыма 69 тонны баран тұрар. Түрт арас неманан бұл ағыс аңар тұғынша туынна асуел қоту терділіқті әқ. Балағының сүйбет өт күніттен самолеттіры көтіттен әбен бұтантай муама анабыр жаңыл ұғын ұлықтақтырым. Сибиғей ағы амса яқтыры онна қаған ұқтырым. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бүгін балағаныын уахетті күнігер мене қаңылы сұлуғын ғар аллара бізді қай оғытша техническай кейінен ихінен айти көп сыпыра әйгетін кейін аралынна. Салғы Зоя Герасимова сюжеті ғар. Үйрақтәғі националный бірайек үйрағыриге сыппыра әйгетін федеральный бірайегін чәрчетінен аралыбыт саңа кейін оғылырғы әбей үйрақтәғін инновационный бұлаға қатауынна информационный технологиялар әйгелергер компетенциялары сайындарырғар тұхайылар. Балтыратығынша квадратный метрияға тәрелінді. Тұманна бейеқа төқтір сынтыра. Технический центр был гелтан, буйра халтан, кюхенкелле, кинебаз, буманна, там юридические серии были на кинебаз, манна бар программирование, манна бар VR, лаборатория, манна мобильная разработка, ларга, олар юре нехтера. Он там самый сюрин один, манна кинебаз практически джарк на сей дереву. Юрина четыре технические юрахтенга, математика, физика, предметы, он там нам программирование, инженер, дребелем не антахарарга, сюрин богомто, урулуга. Бухетте, кубари айдут, программирование роботов, мобильная разработка на языке программирования Python, на языке программирования Java, алгоритмика и логика, разработка VR, AR приложений, он на системное администрирование. Меня хангласлуху нюрнет четыре технические хайскага, инники делерин септиохтукталларгар, инники хардылар мантаноғуландар, салгы келер юрахчылыттан илинің рулустарын оғылырын, эби юрағынан қатшыйыға, сүрін сұрықтар, тұралылар. Бұ айти көпкі біге олар бұд әбей өріқтәңіңе күржоқтарға ғыдгеқтара. Оныннаттын бұнна кіләнілер, кімлер айти компетенцияларын әлбәтен бәйлері программа сұрыйын, компьютері ремонтынан сатыр болан тақсықтар. Кімлер профессиональны үлелергер бұ сүрдәқ ұлықын оруылақ теханыйын, оныннаттын бұй бұд түтігер қас бейді оғыл бұд сайдыдығар күхалдан үлелі тұрұқ кейіне кәнчәрі чаққа бар өтінен туғалақ, білей көрі үшіп чаланда байырларғар, сайдылақ өені қытары тәңге қардылығыларғар, саңарылы бұт кейін күйіс көмі болан үті өтіміктәрі ағылыға. Зоя Герасимова, мәне қаңылас, Аллара бәстәғі. Рик Автодор қаңыластағы филиалы бұйылғы сыл бүтердері онына сырасатын 19 километр сулу өрімінден бүтерер бұланнақ. Білеген Иланка төқтір үнхелектерін тағығар үлі бара тұрар. Иланка тағығар бұйыл опсая 14 аңар километр сулу саңарды үләті сәтініне ұйға түміктені. Онтын төқтір тағығар 3 километр ағы 100 метр сул өрімінденен бүтен сул күтітігар кумақ күтасыл жалар. Маны тағынан нефтебаза оруынығар керер сулу саңарттылар өктемге ұлысалары өрімінде сыл жалар. Бұл сезон әтін ағанырыр, ғырқан участок еланқа бар әті. Бұл әтіқа ұрақ бағай тұрыр, материал тағыр ғырақ. ғырқанларда қарары бейесі сұрып бұтсының әрде зұттырын әрі. Жігіне кетігінші үйбі бес ұлақ қылға тұттырылық тағы бейбейл бітірер ғынығыды.
Бүгін балағаныен 17 күнігер аңдойдүрдінен ұрықтарға құттал соғы болутын қатшер күн. Бұ беледі ата чершетіне медицина националы кейінігер Сақасерен медицинскай терілтелергер қатшысы бала ғонна құттала соғы медицина өлетін келдеріге стратегическай сессия болан асты. Конференцияға диагностиканы тұпсары оны сөпкі диагнағы тұруыру бапростарын жүрлестілер. Тірәңе кеуістен тақса медицина өләхеті кітынна. Бүгін Жакутская курака стратегической сессия ғытылылар, темата качественной он безопасный медицинской көмі направление табылылар. Ол күрді бүгін Жакутская курака бұ республиканская балығаға, пасты күнімендіғы республиканская балығаға сақауыт сирен специалистара бары кәлділер. Ол күрді кейін балығалар специалистара, онна бұ республиканской, сақасырен республиканской балығаларын специалистара бұ качественной медицинской көмі үңетін қайда күйірді қосөбін, қайда сайынырғы қосөбін оны абсурждайдықтыра. Аңдай дүға бастың қарақ клиникатын бір астара Сақасерен офтальмологтарын күтті Жакутскайға ғырғықтары көрелілер. Анал специалистер ұсту қарақ ғырғылағы жану таланы сөбә ама беректірі. Бұ түмігінен салғы әмтенері бұл аңнара бұғарылылан сорықтору Иркутскайға операцияға ғыдықтыра. Манытыңа бұсыл бүтердері Сақасерен офтальмологтара қарақ түгеген эпрессиялерге үйрене барықтыра. Мен баланы сахыны деп беттақпын. Ол ен катаракты бұның ұттар болып бар. Он тойым хатаммаққа әргәбетсім тоқтады. Павелидис болып бұды. Ол ен баланы операцияны абыттары. Оны Москва барығы жібіт. Барам мұны ғұрықтар бұдым очырыққа. Бүр балтағы лапқығы бар ғұры бұттары. Оны де құсқа дәркәл беттері бағар ойшаратым қайыға демін. Пабіле жәңін құрығы қытары демін. Ойшаратқа кейрәрі оларым. Бүліутайға бітәрінәріне сұлыспа үләтін историята 1906 сылттан сағаланар. Отчаттың бұ кәмінге дері сұлыспа үләттері сыстығанна ғырылары отары сәрәтер өйдөтер әмтер өліні ұйталар. Салғы бүліуттен бірі Ис органом кровит, улах, кадахту, воспаление. Ким Коската ғырытай бұд сорықтыры тарамы ғоғыр бұд бұманы барытын ветеринер Вера Михайлова білер. Кені сүрбеттен тақсасыл ұстата бүлітең ұчастық сол бұлы бат бұра аға. Кен білейді қопыттақ специалист Куара Тетенне Сосновка қылын сөйлін көтерін көрелістер әмтір. Ол үрдінен бігді меджеке қыл кәләтті қолы бұра. Тұрттас, қыса сеген отой атшықтанын бұқайдақты қоры тиет кейдбек болалар. Онына кәлін ұттақтан ең қотанын әчейілі әқиін болалар, әлбәқ. Ұлыған күлларға үксі травма ең болар. Әйте ғылғыға, сүйігіге, онтан күгінгі кәміне исыры тәген бар болатшы. Қыра күлларға боланы саас ең болады да вирусына үйрі әлбір. Күнай жон күлларын кәлін көрдірілдір. Атақ ұлыған күлларға, сөйілерге, сылғыларға бақа әтенге. Ол күрдігі де ұт саамай әлбәк қосқа, онына ұт кәлір. Бүлі қоратығары бетерінәріні ұшастық тұғығыны сылларда қатерілден тұрар. Әпересиені, ғырыны ұқтары бұғыны барытын бұманның ұролдар. Местетігер анализылалар. Дейлерінен Сухал Дызовқа әме ғылжалар. Стерилизация, кастрация, улетигер, уле барар, он таганан күгүнгү саскы буланнак вакцинация улелери уйтулдулар. Коракотто билген уткоска элбертик келер, олин күннете манне ветеринарны улеттер улели пробат. Ветеринарны службы улетеген, мете сүйүгө онна кийга офсей сыстыганна гыры турбатын демит буланнак улелер битинде турат билингеттун хамай күгүнгү улелер бит сагаландылар. Бүліге бетерінәріне сұлыспа үлетін историята 1906 сылтан сағаланар. Отчоттың бұ кәмінеділі сұлыспа үлеттері сыстығанна ғырылары ұтары сәретер, өйдетер, әмтер үлені ұталар. Александра Қабытжарова, Саға телевидение өте. Бүлі ұлуға. Шурапчыл ұғын бір бөдің әрелік әрістейіні атынан сопқуға бұйыл түріттемеді бейхан сыллағы бүліүін бәлетеді. Сопқу сүлелең лорбұт қолқоз базытығар түйет негелеге қабан 1917-14 сыллағы қатарелебеді. Ол кәмтенла 30 сыл ұстата олыс түмсүйләқтік бүтін союзға тие ұлыққан ғырадаларға тіксен тағарылақтық үлелең кәлбеді. Бұ сопқуыстың бүтін союз өз делегаты сәтті Сақа Сыр Верховны Себетін депутаттары Ағыс Россия оны Сұқа Республикатын бочылықтағы үлеттері үйінен сайдан тақсыбыттары.
Сахателевиня тагар санга сезон сагаланан эфирга утусубу санга сакалы сериаллар көстөктөрө. Аламай тазден аттах үлэхет ычат тухунан кепсир элбэх сериаллар кинени айар бөлөк бүтэхек сыналарын устасылжар. Сихили келер сюжетка көрүм. 14.33, 14.35, кадр 2, дубль 2, звук 11. Геологи Делях Джон Тюнгтайганы баран байдах сири көрдүүлер чинчиэллер. Ону көрдүрер сылтан айыр бөлөк бәсчагда сирин булан сылас күндер баттаха сериалларын устан бүтерәнер әллер. Сахаз театры нәдер арты хайван Кузьмин кинаган маңнаги холонута. Онын барта сонун интерехиней. Театр татына ден кинаган болей тух, естественный болханады. Он татына бит. Элюсюр бүтчуген, элюсюр бүтгеті тапса бүт. Задача турырын берер, он эппетен бардын тобыра бүт, он не бүт. Идетейбит артыстары тағанан қаханда кен айгаға көстуедағы жона оңюллар. Тататын түріттәғ Павел Сидоров қайам астар еделәғ. Онан да болу сығынақ кейбара сериалы сетінен қотырон берер. Та мен геолог бодақ болам де бәм едем. Онтар хәмір сығынақ, хәмір мен тұқылылы білайын промышынысқа. Олеген бору болынан көрі Түйет бірге үйрәмет өләнің әқтір промышлығына сәгетігер қайдақ кәлбеттері әдір жон жылғалыра қайдақ салалылара барыта бұ кейінеға ұрылытшы көстір. Оны барытын режиссер Ольга Ушницкая 16 серияға таңан сәтіне ұйы 2 саңарғар көрі өтші жүлгер тахары. Сцена 14.22. Дағыны сартуына режиссер Ольга Ушницкая сценарийнан ұғылар кейінеға үлігет ұтчат тұғынан сюжет ұстар хаманданы бігеге ұстар біліқ пита ұнята. Бір осқолаға бір класқа тәңге үйрәмет түйет олан жон, жай бұқ айсқаға бәрсет елақты үлілі сылжалылар. Олар күтті салғы білсіған. Устар бөлөк Жокускайынан нарайымын ордамакка көрөчүгө жең итегатыйлаг болдун диен сериал сорок чаахын бусайын Миринеге Саха Сирин Бөдөн компаниятын база тигер устубуттара. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениетте Жокускай. Бу шаасыкка таксыктаа сунуму титенек сынжалан кеэни багарабын көрсөк кадери.